están los profesores de la escuela de vivir? Están recogiendo flores en la esquina de la calle donde se pone a pedir. ¿Dónde está esa puta meta que les hizo construir su propia celda en este planeta? Confundieron con esfuerzo, saltan las piedras del camino y las huellas que han dejado son caprichos del destino y nada más. Y al final no son estrellas lo que te habían prometido. Ese título no brilla, esa escarcha en tu destino y llega te ha convertido en basura que no hace ruido. Conseguir lo que uno quiere puede destruir el aceite que engrasa los muelles. Caminar es esa droga que te ayuda a soñar. Llegar tensa la soga con la que te vas a ahorcar. Es la meta y el camino lo que te puede ayudar a ganar con lo vivido, a dejarte matar. Y al final no son estrellas lo que te habían prometido. Ese título no brilla, esa escarcha en tu destino y llega